Ulasia aya o tso seba lebu manatha koni mana ke uluni beruberi mana sangu mawi sabe natha rusangoli matau tsobilisi singatambu wabri na lebu wero nando vito oni mana Paradise Roots lead guitarist William Fox bass guitarist Pio Sioweli na lebu tuna langatin ni uana sere na Bilo Didila na VTFM bosana wa ganganandina. Novo senika Sayini na kunalo mani Laba bek ngae bunga Manrata kia ukina Kehi kaya na nongui karuma Elu mai sesari masi Ebuni lagu gado mani Dimbi utatuna nagu Tena loma ni Bilo Didila Dio tinga ebsana Kongirita kemai na loma Nikolai bulara Eko ya ebe sesomitaki Rongo dia umai no gulewa Ikung aku aletaka Namarabu Sulia, Mungula Taker Vesinga. Pesat tahu besar lesu, pangeran vakre. Nambula babu sa rumah, modern logu bakasua. Modern lu mendaula mani, kobarak kenongu bunga. Muremba sangat namun di benua, kesekere